Кашниех ҫул ҫӳрев шанчӑклӑ та йӳнӗрех пултӑр тесе тӑрӑшать. Ҫынсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре меллӗрех тата тӑкаксӑр ҫитме пулӑшас ыйтӑва правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пӗр муниципалитетран тепӗрне ҫитмелли хӑш-пӗр маршрутсене пӑрахӑҫламалла. Пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫул-йӗрне те улӑштармалла. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗр ҫулпа ҫӳреҫҫӗ, тен, хӑш-пӗр транспорт компанийӗ тӑкаклӑ та ӗҫлет. Ыйтӑва Питӗрти проект институчӗ тишкернӗ. Специалистсен йышӑнӑвне регионти транспорт министерстви те ырланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ҫӳрекен 226, 232, 263, 266 номерлӗ маршрутсене пӑрахӑҫлама палӑртнӑ. 334-мӗш маршрутӑн ҫул-йӗрне вара улшӑнусем кӗртӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗлӗхсем пирки халӑха турттаракан организацине 180 кун маларах пӗлтерсе хумалла. Эппин, улшӑнӑва ҫынсем кӑҫалхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче туйса илӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари маршруткӑсем лӑк тулли ҫӳрени те йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, пысӑк автобуссем кӑларсан ҫеҫ ыйтӑва татса пама пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ йӗркине тепӗр хут пӑхса тухма сӗнчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен чӑн малтан пассажирсен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Алкоголь продукцине сутассипе федераци саккунне ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫавна май регионсем шайӗнче те улшӑнусем пулӗҫ. Пӗлтӗр ку енӗпе саккуна пӑснӑшӑн должноҫри 14 ҫынна тата 19 организацине явап тыттарнӑ. Организацисем эрех сутни пирки деклараци тӑратманшӑн пурӗ 722 пин тенкӗлӗх штраф тӳленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.